Аҩныҟатәи адҵақәа, ахәшьарақәа, урҭ зегь уаҵәы. Иахьа агәырӷьара, аибадырра, ацәанырра ҿыцқәа. Маргәылатәи ашкол ахь сынтәа актәи акласс ахь ршьаҿа ихыргеит бжьҩык аҵаҩцәа. Аԥсшьара мшқәа рышьҭахь еибамбацыз игәхьааганы иҟаз аиҩызцәа рыԥсшьара мшқәа шырхыргаз еибырҳәон. Актәи акласс иаҵанакыз ракәзар, ранацәа ирзаархәаз рышәҭқәа кны аныҳәа иазыԥшын. Маркәылатәи ашкол ари амш аҽны ҩ-ныҳәак азгәанаҭоит: аҵара шықәса алагамҭеи ашкол аҩныҵҟа аиҭарҿыцреи. Узааӡаз, адырра узҭаз ушкол гәакьахь иумоу агәыбылра ауп иузырҟаҵо ари аҩыза аҳамҭа. Убас Маркәыла ақыҭа иалҵыз Аԥсны афырхаҵа Заур Зарандиа ҩышықәса раԥхьа ашкол аиҭарҿыцра напы аиркит. Ашкол анапхгара ракәзар, ҭабуп ҳәа иарҳәоит аҵарадырра дадгыланы иҟаиҵаз ацхырааразы. Ремонт ҟаҵоуп, уажәы ижәбоит ари, 50 шықәса иамбаӡацызт ари аҩыза. Уажәы иҟарҵеит, икәаԥӡа ижәбоит, ишыҟаҵо аҩбатәи аихагыларагь шәхалар ижәбоит, Тиопа ипоу инаркны иҟаҵами. Даара аџьабаа ӷәӷәа ибеит ари Лакәыт Чанҭа-иԥа Заур ҳәа изыхьӡу, Зарандиа. Убри ибзоурала ҵыԥхи сынтәеи иҟаиҵаз зегьы, иҟаҵо зегьы иара иааӡамҭоуп. Ҽаангьы игәы иҭоуп иҵегь ациҵарц, аха уи есыдра нас иара иусуп. Аџьабаа ӷәӷәа ибеит, уи ауп Аԥсны афырхаҵагь зимоу. Ажәакала, иара иоуп нас ашкол аиҭаҿыцра. Иара иоуп, абри ибзоурала ҵыԥх дуалаган, абри иҭахақәаз рпатреҭқәа рыла далаго, хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы, ҩышықәса ҵуеит даҿуижьҭеи, дахьынӡарахь ижәбоит. Шьҭарнахыс аԥенџьырқәа аԥша ркылышәшәаӡо, ахәыҷқәа аӡынра захьҭа иамкырц азы адашьма арԥхага аҵарҵеит. Апартақәа ракәзар, адуцәагьы еилаҳап, ицқьоуп, иҵәаӷәаны џьаргьы иубарҭам. Цаԥхала иакуа иҿыцу ашәқәа аҿарҵеит. Афымца мҩанызго ацәаҳәақәа ԥсахуп. Ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа ркәакьгьы еиҭарҿыцуп. Адәахьтәи аҩналарҭаҿы ашәхымса ахаҳә-ҟьаԥс ықәҵоуп. Ҳашкол хазына ҳаҩналандаз ҳәа игәырӷьаҵәа игылоу ашкол хәыҷқәа дырҭааит аҳамҭа шьахә рзыҟазҵаз Заур Зарандиа. Аҵарамш шәҵаат, шәҟәышхаат, аизҳара анцәа ишәиҭаат. Маркәыла есқьынагьы наџьнатә аахыс аӡәы қыҭак ашьҭахь игылаӡамызт, иахьагьы игыларц иҟаӡам. Аҵара шәҵа, абзиара шәымазаат, агәабзиара анцәа ишәиҭаат, шәанацәа, шәабацәа шәахьынӡанаӡааӡо. Сынтәа актәи акласс ахь зшьаҿа ихызгаз ахәыҷқәа руадақәа ирыҩналеит, рыԥсҭазаараҿы раԥхьатәи рҵаҩыс ироуз Светлана Аҳашбеи дареи еибадырит, ажәеинраалақәа еиҭарҳәеит. Лакрба Саид даҳзааит. Уабааи, Саид, иахьа уара? Уажәеинраала усзаԥхьеит? Схатәы бызшәа цқьа еилазгахоит. Уи ала ҳцәажәо ҳангьы нхоит, сан даԥшәышәа исурҵаз, уажәшьҭа шәыхә изымҵаз. Маркәылатәи ашкол аҟны аус зуеижьҭеи 47 шықәса ҵуеит сара. Схәыҷқәа даара ибзиоу лахҿыху хәыҷқәоуп, даараӡа. Рҭаацәагьы бзиоуп, даргьы бзиоуп, ҳҳәоу еиқәшәоит, аҵара рҵоит ибзианы. Иацы ауаргьал аҟны зыԥсы зшьоз, иахьа хаҵаҵас ашкол ахь иааз ахәыҷқәа блала иҭырҵаауан раԥхьаҟа ҩнык еиԥш ирзыҟалараны иҟоу ахыбраҿы ирзыԥшу ахҭысқәа ртәы. Иҟарҵои ашкол аҿы? Аҵара рҵоит. Уаҳа иаарҵои? Аурокқәа рҵоит. Аԥхьаӡашьа бдыруама бара? Аиеи. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба, фба, быжьба, ааба, жәба, 10. Бара аиашьа, аиаҳәшьа аӡәыр дбымоума? Аиеи. Сара аиаҳәшьа аиҳабы дсымоуп, лара дтәоуп 11-тәи акласс. Бара ашьыжь банбагылаз, заҟа рзы бгылеи? Асааҭ 6. Нас бызлагеи? Ачеилаҳәара. Иахьа арахь ашкол ахь баазгада? Сабду. Ажәеинраала бдыруама? Дааи, ҳаиҳәеит, дааи. Сан даԥсоуп, саб даԥсоуп, са саԥсоуп схаҭагьы, сани саби исҭахӡазар, сызлацәажәоз бызшәагьы. Маркулатәи ашкол аҿы арҵаҩцәа разымхара ыҟаӡам. Уимоу, аџьабаа збахьоу арҵаҩцәа иаарывагылеит фҩык арҵаҩцәа қәыԥшцәа. 53-ҩык ашкол хәыҷқәа аҵара рҵоит. Урҭ зегьы ақыҭа иадҳәалоу роуп. Иахьатәи амш аныҳәа дуӡӡоуп. Ахәыҷқәагьы, анацәагьы, абацәагьы, абдуцәагьы. Са схаҭа иахьа актәи акласс ахь даазгеит смоҭа. Аҵара шықәс ҳазҭалаз сынтәа акы еиԥшымзароуп. Ҳа ҳшкол азыҳәан ауп са изысҳәо. Абриаҟара аџьабаа аабаны, абриаҟара арҵаҩцәа сынтәатәи аԥхынра шамахамзар аӡәгьы 85 шықәсанӡа дыҟан. Аҩны даанымҿасӡеит, абра иаауан, абра аус руан, напы ӷьара ҳәа. Ари аусуцәа, Заур Чанҭа-иԥа иааигаз ирыдгыланы, ибзиаӡаны ахәыҷқәа аҵара рҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп, арҵаҩцәагьы азхоит. Маркулатәи ашкол аҿы фышықәса инареиҳаны аус ауеит алагарҭатә класс, сынтәа уи иаднакылеит хҩык ахәыҷқәа. Сымпыл-сымпыл, уӷлаза, укәымпылӡа, угьежьӡа, уара уԥу-каԥу усоит, сара сушьоуп, усыԥхьаӡоит, акы, ҩба, хԥа, ушьчыԥу-шьчыԥу усалоит. Амш абла хааӡа, иҵыхит шьыжьы, абар игәазырҳагаха егьырҭ аҵабжьы, аҵарахьы ҳалшоит шәа шәыццакны, иааит ҳара иҳаԥхьоит шәа шәыццакны, иааит ҳара ҳамшгьы сентиабр 1. Аԥсуа қыҭа Маркула иааӡаз ахәыҷқәа ԥсыуала иқәгьежьааны рыкласстә уадақәа ирыҩналеит. Нал Чхьынџьериа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.